Es probable que en Internet o en algún otro lugar ya hayas oído hablar del movimiento Maker y de las máquinas de control numérico. En el Club de Robótica del Plantel Vallejo contamos con dos tipos de estas máquinas, una impresora 3D y un router CNC. Ambos están a la disposición de los alumnos para que puedan crear las piezas necesarias para sus robots. El proceso es muy sencillo. En el caso de la impresora 3D, les enseñamos el uso de programas para que puedan diseñar en tercera dimensión las piezas que requieran. Los orientamos acerca de cómo manejar la impresora y una vez que realizaron su diseño, lo validamos para mandarlo a imprimir. En el caso del router CNC, les mostramos cómo pueden convertir un diseño en instrucciones para que la máquina pueda grabarlo en madera o en algún otro material. Actualmente es más común el uso de estas herramientas, y en el Club de Robótica te enseñamos cómo usarlas y así poder mejorar tus robots.